Naupang an lo su sa ni. Ṭawngṭaina nei teh aw. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, mi hmangaitu le mi lunginsiettu. Hmangaina le lunginsietnain kan chunga ro i rel a. Iengtik lai khawma kan la hmu ngai lo, ni thar hun thar. Vawituk Lalpa i mi inchuongkai tir a, tu hun le darkar chen i ṭhatna le i lunginsietnain i mi enkawl zui pei leiin a hmasain i hming inpakin i kuoma lawmthu kan hril che. Amen. Lalpa kan Pathien hi Sielmat ṭawngṭaina tlang, mi po po ta dinga hawnga um chu a bik takin Lalpa kan Pathien, cabin khawm kan lan dei naw le ti nangin i mi hriet a, chuleiin chun i Pu Ruolkhumlien, a nuhmei le a nau le tehaiin hi lai hmuna rawngbawlna poimaw tak el an thei ang tawka Lalpa an pa hriet zingna. Ama i kuom tieng lo ṭhuoi ta la khawm Lalpa hi hnuoi rama ama hminga rawngbawlna la fe peina nuomin chuongchun hi lai hmuna ṭawngṭaina tlanga hin prayer cabin ama hriet zingna hung indin an tum a, vawisun hung enti tlaiin an hang um a. Hang ṭan el ding khawm ni hai sien la nangma hrietpuina le, nangma umpuina le, nangma aw Lalpa kan Pathien. Chuongchun, ko nuomna maichamhai indin a Lalpa kan Pathien. Chu chu program chu tawite khawm ni sien la hang siem thei a, in siem lei khawmin a thar takin lawmthu kan hril che. Amen. A bik takin Lalpa, ama lo um ta naw sien la khawm Doctor Ruolkhumlien Buhril a hminga hi lai prayer cabin indina um ding hin, Lalpa kan Pathien nangin mi ṭanpui ding le mi hrietpui dingin kan fiel che a. Amen. Chun Lalpa kan Pathien sin thawtu dinghai khawm Lalpa kan Pathien ni khat ni hni thil thua zuk zo el thei an naw leiin, hun sawt tak an hang hmangna dinga khawm Lalpa an ṭan an thawkin i khawm insuk pal, inhriet thiem nawna, a naw le chang suol pal le, aw Lalpa kan Pathien harsatna chi dang danghai laka nangin vengin, hi in hi Lalpa a bawl tumtuhai thil tum ang taka thlarau ngui le chauhai dam, a naw thlarau bohmanghai dama nangma an intuokpuina ding che le, hratna thar an hmu theina dinga hi lai, aw Lalpa kan Pathien hi cabin lan din ni naw sien la khawm Lalpa indin dinga inri ruonga um mek hi. Nangin malsawma hrietpuia hi lai hmun hi Lalpa i thlarau hlusitna hmun le mi tam takhaiin malsawmna an dawngna hmun ni ngei dingin kei suok hrat lo tak el hin, aw Lalpa i kuta kan hung inhlan a. Amen. Chun chun aw Lalpa kan Pathien bawltu dinghai khawm Lalpa hi in an bawl sung hin, sum le puon tieng le damna hriselna tieng panghai khawm iengkhawm tlaksam nei lova, hi in hi an indin zo ngei theina dingin, taksa le thlaraua nangin a nuhmei le nauhai khawm malsawm thar dingin kan ngen che. Amen. Lalpa kan ṭawngṭaina mawl tak el i ngaithlak leia zo huna khawm nangma ropuina chawimawina kan inhlan nawk ngei thei dinga kan ṭawngṭaina mawl tak el mi ngaithlak pek dingin chuonghai chu lawmthu hril zing pumin kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hung ti che. Amen. Pathien ropui raw se. Amen. Aw. Ya khami boy.